Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir, maernmr deuq, cawqdeuq, ardov deuq, aqma aqda, aqyawr aqyuif, aqghoe aqmuiq yawqghaq navluf-eu maeqshi yawzeu baw-awr uqduq tanq-awr dawq gaq khawf-eu ma. yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq yanya ni Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf-eu ma. Maqcaevler ni narhaq luf-eu tsawrhaq marmar ni yanya taef-a. Teubaqda nae yawqnan navluf dovlar luf-eu Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awq. Nawr yagaq ma laq? Mirnan bidov lar-euq Miqyaer dawqkawq aqdui-anr aq jov-aer tafnya-a. Aqdui tsawrhaq yawkaq taef-aer cawqcawq nya-eu maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer khawf cawqcawq nya mae. Tov-aer mar-iq, aq jov-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya ta laer aernar, yawqnan navluf Jarlif gui, Jarlif dawqkawq-anr narhaq geuf, guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Teumirnae, Jarlif gui nar, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf mae. Teubaqda nae, Miqyaer tsawrhaqzaq deuq aqyawf naeq-aer cawq bicawq, dawq bingaeq cawq-eu laer Jarlif bijav-euq mae. Jarlif-aq, Miqyaer dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aqyawf-euq dawqkawq-anr gui-awr, aqyawf-euq garkawv sharnoeq sharsawr sharsawr-aer, guiqlanq sharshar-aer jawr nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya dzaeqlar-eu garkawv mae. Nymq-mr yawqghaq navluf aryamq tiqkhaeq bir-awr nae guiqlanq dawq-anr narhaq hawsher. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Teumirnae aqdui khawf Miqyaer dawqpae taeqni jivlar-awq. Miqyaer khawf aqdui-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 32 lafkhoer aer-eu, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr jancoer-eu mae. Khaqir-eu tsawrhaq-euq nymrjir-anr Sanqpaq Miqyaer yaqkhaer yaq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq nymrjir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf yaeqbawq-aer ghae naeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf nuima tsaq-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq myavpyawq navmaer ya-awr, aqdzawq argan deuq-aq, daq yaqga taef-a laer aertaq-euq mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqdui aqyawf-euq dawqpae jivlar nar, aqyawf khawf aqdui-euq dawqpae taeqni jivle-eu mae. Teubaqda nae, iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima bimuiq bishawr lar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-euq dawqpae kharjawr pae mawf-eu navni jawr pae nya mae. Nawr arnavni jawr pae mawf-eu nya. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu maqyaef maryaef-aer maqpyeuf lar-a. Aryamq yabif mae. Ghaqkhav yayumq mae. Yalaejae mae. Nawq-euq nuinoeq nuidur aqyawf-anr bif-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq-awr, aqyawf-euq myawqkhaer yaghov mae. Aqdui teulof-aer mrmr-aer, tiqpov sar-ir tiqpov arcuiv arcuiv-aer cawq ya cawq ghoer-eu mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-anr cawqcawq ghoer-eu, aqjox-aer yajanr-a, aqjox-aer yamr-a laer, heugar oeq jeq aertaq-euq mae. Heu oeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq aershaw naeq-eu gharduq, Jarlif ardeuv ghawqmya deuv aertaq-euq mae. Teumirnae tiqdeuv sar-ir tiqdeuv, tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer aershaw naeq ma de. Tiq, tiqjeq-aq, aqdui yawqha-euq garkawv hawr-eu nuinoeq Miqyaer-anr yabi siqnya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr yajan mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui ghae Miqyaer noeqpoeq-eu jeq-anr yanoeqpoeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui yawqjeq yawq-anr cawqcawq-eu navmaqtser Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq dzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer naeq-aer cawq ghoer-eu cawq aqjox-aer janr-awr yapyeuf lar ta. Miqyaer naeq-aer ghoer-eu cawq pyeuflarni aqjox-aer yajanr ta laer aer-eu tiqjeq-aq, ngaq-euq garkawv hawr-eu nawq-euq garkawv, nawq-euq ngaq-euq nuinoeq nuidur deuq Miqyaer-anr yabi siqnya mae. Miqyaer-aq, nawq-euq ngaq-euq nuinoeq yawlaeq nga laer siqnya khawf, maqcawq guv-ir-a. Nuima khawf maqpaer-a. Aqyawf-aq, iqbax yaq deuq iqbax mr-eu deuq-euq cawq mae. Arhu jawr dzeurlaf-euq tsawrhaq deuq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Morseq, sanqpaq Daqbir, Yawrbav heudeuq, yawqha-anr mawrlar-awr noeq-eu lof-aer bi aer bi ngaeq bi tmr-euq mae. Tsawrhaq heudeuq tiqpav na deuq nuima paer nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghae ngae, yawqjeq navluf Miqyaer-anr jawrnaeq janaeq-eu mae. Iqnan aqdui khawf, aqdui kharmawf kharloq-eu jeq Miqyaer-anr jawrgaq jagaq naeq-awq. Yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr ngaeqgar Miqyaer narhaq mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq zaqyo oe-awr dzaq-eu dawr-eu mirnae, tsawrhaq heudeuq ardzaeq dzaq dzeur-eu tsawrhaq, aqgaf jav-uir ardzaeq dawr dzeur-eu tsawrhaq, kawqtaf-eu tsawrhaq hawr-eu, iqbax zaqdeuq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, iqbax zaq-anr kakhof-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, iqbax zaq muiqlarni iqbax zaq naeq-aer cawqcawq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-aq, yawtsaq yawdawr nga laer aqyawf-euq zaqdeuq baqdanae aqcawq-anr siqler mawrler-awr yasiq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr tsawrhaq taef-aer jawr-eu mirnae oe-euq maqngeur-a. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, yawlaeq yawtsaq taef-aer mr-eu tsawrhaq, iqbax zaqdeuq taef-aer jawr-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq-anr lavmuiq, maqtsaq-eu jeq-anr lavtsaq-awr, iqbax zaqdeuq iqbax noeqpov-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-awr, saflar yadaef ni Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maqnar maqgawr nar, javghaq loq ma lor. Javghaq nya-eu yawsanr loq ma lor. Nar ngae gawr ngae taef-aer javghaq loq-awr, javghaq nya-eu yawsanr loq-eu taefmae. Teugar dur mae de. Mirtsaq khoertav iqbax taef-aer byan khar luf-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, Yeqsur oe-awr iqbax zaqdeuq naeq-aer cawqcawq le-euq mae. Iqbax zaqdeuq naeq-aer cawqcawq-awr, iqbax zaqdeuq bimuiq bishawr lar-eu, lavmuiq lavshawr-eu laer oe-euq mae. Yawcar car nar, yawgav paerkhanq maqloq-a. Aerkhawf, canqgav anr le nar, paerkhanq yawtur, arbui yawtur loq-eu mae. Teugar durni, mirtsaq heu khoertav iqbax taef-aer byan khar luf-eu mirnae, aqdui iqbax zaq mirnae, iqbax-euq javghaq loq mae. Iqbax-euq javghaq aqjox-aer ghae ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-euq javghaq Yeqsur mae. Yeqsur-aq, marmarni iqbax-euq javghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq-euq iqbax nargawr-aq, marmarni taq caevler mae. Iqbax nargawr taqler-eu baqdanae, saflar paw yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, maqshir maqnarni mq khoertav Miqyaer mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf teulof-aer bipyeuf lar-eu gharduq, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav iqbax jav ghaq teunavni muiq-eu jav khawf, nawr aqjeq mirnae maqyeur dzaq te. Iqbax jav ghaq Yeqsur mae de. Yeqsur-anr lafjeuq shar-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awq. Naef-euq maeqnan taef-aer caw tae-awr, yawhaiq lafkhoer taef-aer yawdaef taqpar daef. Naef-euq maeqnan taef-aer cantae nar, yawqhar yawqha muiqlarni arnavni laejae khawf maqmuiqlar nya-a. Aqyaf-anr sharnoeq-awq. Aqyaf-aq, lanyaq lanshir-anr jawr-eu jeqzaq mirnae, ircuf bijuif khawf-eu gardanr maqtsoeq-a. Lanqpaq lanq ir-eu mae. Teugar durni, aqdui iqbax yaq iqbax lafkhoer jawflaf ni yawdaef daef-eu naef-anr ghoe nae-aq, naef iqbax maqciq shawr naeqlaf nya-a. Naef jawf-eu lof-aer yajawf-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr ghoe-awr iqbax ciqshawr naeq-eu gharduq, Yeqsur iqbax yaqdeuq naeq-aer cawqcawq le-euq mae. Yawrbav yawhuiq 42 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer Yawrbav-anr dawq ngaeqcawq ghaq-awr, Erlirpaq-anr aernaeq-eu, Nawqha smr ghaq-anr ngar nuima paer nya. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq zaqkhav Yawrbav lof-aer, nawmaf ngaq-euq garkawv yawtsaq yawdawr dawr-aer maqaer-a. Nymq-mr mawrner mawrgawv siqmawr, yawr aqbuq siqmawr, Yawrbav jawrgar sanr ghae-awr nae, nawmaf-euq gharduq Yawrbav nae bi lawr bi shaer dan-awr, nawmaf-euq gharduq guiqlanq bi shar dan naeq gar ngar narhaq-awr, nawmaf-anr geur-eu lof-aer shafdawr-eu jeq ngar maqbi keuvle. Nawmaf Yawrbav lof-aer ngaq-euq garkawv yawtsaq yawdawr dawr-aer maqaer-a laer Miqyaer aernaeq-awr, aqha smr ghaq Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer mr-awr, Yawrbav aqha smr ghaq-euq gharduq lawrdan naeq-awr guiqlanq shardan naeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer narhaq naeq-awr, aqha smr ghaq nae Yawrbav-anr ngaeqbanq tmrbanq-eu iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 33 yawnyir 17 lafkhoer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr kharshar-eu lof-aer ngar mr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr yawmuiq paq-aer siqnya-awr, nuima tsaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Teungae Morseq Miqyaer-anr, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr nawq-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf laer shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq yawmuiq yawshawr jeq dawqtawvluf nawq-euq dawqpae bi oe caev lef-awr, ngaq-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr ngar nawq-euq maeqshi-anr kur ma. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, ngar cawba mawf-eu deuq-anr cawba-awr, ngar ghawqshaq gaq mawf-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Morseq-or, ngar nawq-anr aernaeq nya. Ngaq-euq myavpyawq nawq-anr maqbi mawr. Ngaq-euq myavpyawq-anr yamawr-eu tsawrhaq yawdaef maqdaef nya-a. Morseq-or, ngar jawrluf-eu heugar khaqlo dawqpae nawr yawf nya taef-a. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer ircaev ghae ngae, ngar nawq-anr khaqlo lo khanq lafkhoer ciqhuiq-awr, ngar ircaev ghae ngae keuvni ngaq-euq aqlaf nawq-anr khawkaq taq ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawq khof-awr, nawr ngaq-euq darkhan pawdzer-aer yamawr taef-a laer aernaeq-awr, Miqyaer Morseq jawrgar nae ircaev ghae ngae, Miqyaer-euq narkhan-anr Morseq yamawr-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 142 yawnyir 2 hawr 3 lafkhoer aer-eu, Ngar nuima cawv-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr caqgaq-awr, ngaq-euq shaqyanq dawqtawvluf aqyawf-anr jawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima ghaq baq duidui ngae, ngar aq jov-aer yamr paq-aer ghae-eu aqyawf siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghoer-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq le laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr yajan mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 14 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr mr nar, nawmaf ngaq-euq cawq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 9, 11 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu lof-aer ngar khawf nawmaf-anr gaq ma. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 15 yawnyir 22 lafkhoer-eu, Miqyaer aqgeu jeq-anr geufmawf dzaeq ta. Aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu jeq laq. Maqngeur nar, damqnaeq lawrnaeq-eu jeq-anr laq. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, muiqdui dui-eu yawlawr naeq-eu navmaqtser muiqdzaeq mae. Aqyawf-anr puiq-eu jeq-aq, jaqnaef pyaeq-eu navmaqtser doer-awr, nuima ghanr-eu jeq-aq, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-eu navni iqbax huiq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui khawf Miqyaer noeqpoeq-eu jeq-anr yanoeq poeq mae. Miqyaer aqjeq jir-anr noeqpoeq nga laer siqnya-awr yanoeq poeq-eu mae. Aqdir aqmar Miqyaer-euq cawq pyeufle laer ngeur nar, Miqyaer iqbax-anr byae-eu lof-aer aqdui ghae yabyae mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Miqyaer nawmaf-anr mawf duidui-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr mawf duidui mir-a. Nawmaf muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq lof-aer pyeuf-awr, Kali-anr taef-aer bi danqdzaq ir-eu laer, aqyawf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 69 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr nuima keuv-awr uqduq tanq-eu jeq, ngaq-euq nuima lafkhoer miqdzaq dof-eu lof-aer jav mir-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui yawqjeq yawq-anr cawqcawq-eu navmaqtser, Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq mawf-eu mae. Aqdui aq jov-aer ya dzawgeuf ta. Sanqpaq Daqbir-anr ya dzawgeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr shar-eu heu tiqjeq sharmawf-eu taef ma. Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer ngar maqshir tiqyir jawrmawf-awr, aqyawf-euq yawmuiq yawdzaq jeq-anr nuikhanr tiqshir khawdaev mawf-awr, aqyawf sheuqghae-awr khawpir naeqlaf ni aqyawf-anr sharjur mawf-eu ma. Guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, aqyawf-euq nymr nymrma lafkhoer aqyawf ngaq-anr sheuqpir taef-a. Saeqghawv narsmr baryaf uqmov aqyawf ngaq-anr sheuqyaf naeqlaf taef-a. Gordui dui-eu logur uqdu aqyawf ngaq-anr ciqdav taef-a. Maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar yawdaef daefluf-eu navmaqtser poeqdzaeq-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngar khardaeq-eu tiqyir nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar aqlaf cawqja-awr, nawq-anr guiqlanq shar ma. Ngaq-euq saflar jaqdaev dawrdaev-awr, nuikhanr shir taef-a. Khoernar, nawq-anr jaceuq-eu dawq ngar car ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf bi povmawr-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Nawmaf ngaq-anr pov-awr povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq dawqpae kharjawr pae mawf-eu navni jawr pae nya mae. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Khoerlof-aer jiv pae lar nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jiv pae le taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq taf-eu lof-aer poeq-eu lawq-eu huiq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Teubaqda nae aqdui aq jov-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya paq nga laer, Miqyaer dawqpae taeqni aq jov-aer jivler nya paq nga laer, Jarlif dawqkawq-anr ghoeghoe-aer Jarlif gui-awr sharnoeq sharsawr-awr, guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-euq khoer oeq jeq noeqtaq ma laq. Aqdui aq jov-aer yamr-eu laer yawmuiq-aer noeqtaq-awq de. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, bawqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudmr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, bawqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudmr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq.